Hrơi anai Jrai New Free bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih sem lăng tơlơi mơ̆ng dah mông anai. Anai ñu mông anai, mĕt wa ih ƀôn sang, anai ñu dŏ hiam tơčan mơ̆ hă. Yua dah ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, amăng tơlơi hơdip grăp hrơi mông mĕt wa. Anŭn mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbơi, ƀơi anih Thái Lan anai. Grăp hrơi mơi hmư̆ hing ană ƀôn sang tơčŏk hia. Laih tơdu rŭng răng hăng tơlơi kơtram ƀơ̆ng huă. Laih rŭng răng hăng tơlơi đom hnưh, rŭng răng hăng tơlơi dleh dlan. Hơdip lŏn ala pô, ƀu hmâo anôk ngă ôh. Hơdip sang anŏ pô, ƀu hmâo tơlơi đăp năng. Yua anŭn kơmơi mông anai, mĕt wa ah, kơmơi kiăng pơtă ruă ruê mthưr, iâu brơi kơ ană čar kơmar ta brơi ta thâo răng. Laih brơi ta thâo krăn kơ ta pô. Laih thâo mưn kơ bruă hiư̆m pă ñu či truh pơ anăp. Sĭt nik yơh, anai ñu lu tơlơi pơhing ih lăng, mơ̆ng đài tơlơi pơhing Yuan, čar tač rơngiao dih, Hoa Kỳ, ƀôdah Á Châu, ƀôdah VOA, ƀôdah RFA. Ih lăng ih ƀuh, tơlơi truh, ƀôdah mơi mơdah. Anŭn tơlơi mơi mơdah anai lĕ ƀu hmâo sa kơtrĕč ôh, mơi mă tơlơi pơhing lĕ Yuan pia tổng hợp hàng ngày kơ ană ƀôn sang Đêga ta, grăp hrơi mông. Lu mơnuih lĕ kơmơi gih pơhiăp hơget tŭ yua kơ gih lĕ. Yua anŭn mơi dŏ anih anai mĕt wa ah, mơi hmâo mơta hơget ôh kiăng čuh lŏm, djru kơ ană tring ƀôn sang. Đa kơ hmâo prăk kơ djru hăng prăk mĕt wa ah. Ƀu đa ƀu hmâo tơlơi prăk ôh mơsĕ kơmơi anai, mơi pơyơr hăng tơlơi asăp. Ñu tơlơi anai. Brơi kơ ană ƀôn sang ta kơsem lăng tơlơi hơdip ta. Hơget ta dưi ngă, hơget ta ƀu dưi ngă, hơget ta hmư̆, hơget ta ƀu kiăng hmư̆. Anŭn yơh, kơmơi ruă ruê anai. Mơi kăn lĕ lơi brơi ih hmư̆ sa tơlơi Jrai New Free anai, brơi ih hmư̆ lu tơlơi pơhing mơkŏn. Brơi ih thâo. Djơ̆ hă, găl hă, ƀôdah soh tơlơi pơhing anai. Anŭn tơlơi pơhing ih thâo laih, tơlơi pơhing lĕ. Yua dah tơlơi pơhing anai yơh, brơi tar ƀar lŏn ala ƀuh. Tơlơi mthưr anai yơh, brơi tum klum phung roh ñu thâo krăn. Ta ƀu hmâo pơdơi ôh mă bruă djru kơ ană ƀôn sang. Duah pơdŏng tơlơi soh, phŏng tơlơi soh Yuan anai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp, tui ră anai ih ƀuh laih kơmơi hmâo mơdah mơguah. Ih ƀuh. Yua tơlơi anai lĕ, ƀing Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mơit hră kơ chính phủ Việt Nam. Laih dơ̆ng kiăng ñu ƀuh thâo krăn kiăng lŏ gŭ jing mơnuih pô phŭn ƀu lŏn. Yua hơget hrơi tơm brơi blan tơm dih ñu ƀu mơdah ôh lĕ ñu hmâo mơit ôh. Samơ̆ truh hrơi blan anai lĕ ñu mơdah. Brơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam khŏm lŏ gŭ. Khŏm tŭ ư hăng tơlơi geh găl. Tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng pô phŭn ƀu lŏn. Mơsĕ anŭn mơ̆ kơmơi hmâo mă ră anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Ñu mơit hră laih. Tui sơkai Phạm Minh Chính arăng dŏ lên án tơ ñu, ñu mčŭt mčhur čar Thái kiăng yua mă ƀing mơnuih mơđung asăp laih dơ̆ng mă Y Quynh Ƀuôn Dăp pia kơ ih lŏn čar Việt Nam, arăng tố cáo ñu soh tơlơi phiăn mơ̆n. Laih dơ̆ng, ông Tô Lâm, bruă ñu mă bruă arăng yêu cầu kơ ñu, brơi rơkâo kơ ñu mơdơi hĭ kơ tơlơi thể chế đảng kơ ñu anai, độc đảng, độc quyền, độc tài. Arăng kiăng ñu mơjưh hĭ, laih dơ̆ng nao hăng tơlơi đăp năng kiaŏ hăng tơlơi phiăn, ñu mơ̆ dưm laih. Tui hơdră mơ̆ng anai pơ anăp tơdah ñu ƀu mă ôh, ñu ƀu ngă ôh, anai ñu tui mơ̆ arăng djru kơ ñu thiệt hại kơ tơlơi anăp anai. 1 triệu đô la anai lĕ, tui ta ƀuh lĕ, djru lĕ, ka ƀu djăp ôh. Mơ̆ng anai kâo thâo pơ anăp ñu kiăng rơkâo thêm dơ̆ng. Pơ mơ̆ng ñu rơkâo thêm dơ̆ng hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa. Ñu thực thi mơ̆ hă kơ tơlơi phiăn. Tui čar Mi lĕ ñu ƀu hơơi ôh kơ prăk tơm ñu kiăng djru. Samơ̆ arăng ñu lăng kơnuk kơna Việt Nam ngă tui kah. Thâo wai lăng ană ƀôn sang ñu kah. Lĕ djơ̆ lĕ kah kơ bruă ñu ngă. Tui anŭn yơh. Mơ̆ng anai pơ anăp hmâo phái đoàn Hoa Kỳ kiăng trŭn sem lăng. Laih dơ̆ng ñu kiăng đặt ƀơi Hà Nội anai lĕ, ñu iâu sang mthưr tơlơi pơhing tar ƀar lŏn ala. Ñu iâu văn phòng truyền thông thế giới kơ mă bruă. Mơ̆ng ñu dŭm văn phòng truyền thông thế giới anai lĕ, yua truyền thông anai ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng rơnŭk Prăng đưm laih. Rơnŭk anŭn. Samơ̆ tơ hmâo tơlơi chiến tranh anŭn lĕ, tơlơi blah ngă anŭn lĕ hiư̆m pă. Đuaĭ hĭ, lui hĭ. Anŭk anŭn. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Hmâo ñu kiăng tơm glaĭ ƀơi anŭn dơ̆ng văn phòng lĕ kiăng mă đung asăp tơm tơlơi soh sat. Anŭn kơ anŭn. Laih dơ̆ng hmâo pôl mă bruă tui sem tơlơi keh kăl. Anai jưh anŭn kơ anŭn. Mơ̆ng trŭn rơleh arăng tơm ƀơi anih văn phòng anai ñu kơnuk kơna kơ Yuan anai hiư̆m pă ñu tui mơ̆. Ñu kiăng ngă rơkiao tơlơi phiăn arăng. Tui ta ƀuh mơ̆ arăng trŭn lŏn čar Việt Nam lĕ, ñu hmâo tư bản lĕ. Mơ̆ng ñu nao tư bản hiư̆m pă. Ta ƀuh, mơ̆ng ñu nao tư bản ană ƀôn sang đĭ piar yơh. Ñu hmâo dân ñu hmâo quyền lĕ. Mơsĕ anŭn ta dŏ lăng ră anai mĕt wa ah, tui anăp anai lĕ jing lơ 24, lơ 22 blan 10, ƀing hội đồng čar Mi dih trŭn nao tơm dăp laih dơ̆ng gơnam ký kết hăng Yuan, Yuan laih dơ̆ng ñu brơi mơ̆ kơ tơlơi tơm văn phòng kơ rin laih dơ̆ng kiăng mă bruă pơđung asăp tơlơi yit lĕ tar ƀar lŏn ala. Mơ̆ng anŭn hmâo quyền con người anai, bình đẳng, trẻ em, quyền trẻ em, quyền phụ nữ anai, quyền công nhân anai, quyền gia đình anai. Djŏp quyền yơh ƀơi anŭn ñu hmâo. Anŭn tơdah Yuan ñu hơngah, ta ƀuh anŭn gleh mơ̆ tơdah ñu hơngah. Yua kơ lĕ hă anai arăng tuh prăk kơ ñu lĕ ñu mă laih. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng tơdah ñu tui, arăng kiăng tuh thim tui mơ̆ kơ ñu. Pơ tơdah ñu ƀu tui hiư̆m pă, ñu nao lĕ tuh kơ ñu yơh. Anai mơ̆ng blung arăng pơmrơ lui. Tơm dăp lĕ kơnuk hơdră, arăng kiăng trŭn mă bruă. Samơ̆ ñu ký kết ñu ơ kơ tui ñu pơhiăp tui ta ƀuh mơ̆ng truyền thông anai lĕ arăng cập nhật lĕ lĕ ñu ơ. Pơ arăng mơ̆ng ñu ơ hiư̆m pă arăng trŭn hiư̆m pă. Ñu brơi mơ̆. Ƀơ̆ng anŭn ta kơsem lăng. Laih anăp anai dơ̆ng ƀôn sang Đêga ta dŏ pơ anih čar rơngiao dih lăm lơ 21 blan 9 anai lĕ hmâo ngă tơlơi ngur ngor, prăp met laih dơ̆ng hmâo mơ̆ tơpul mơkăn dơ̆ng nao ur ƀơi anih Washington DC dih mơdah bruă kơ tơlơi arăng kơpĭ pet ƀôn sang Đêga. Hmâo mơ̆ng blan anai blan 9 hmâo dua kơtrĕč. Anŭn tơlơi dua kơtrĕč anai ană ƀôn sang ta ƀuh mơ̆ anai ñu. Anŭn mơ̆ kiăng ta ih kơsem lăng grăp hrơi mông, mơđung tơlơi ră ruai anai, kiăng ană ƀôn sang kơsem lăng lĕ mă bruă. Brơi ta thâo plih klĕ pran jua kơ̆t ta ka ƀu dưi ngă ôh. Mông anai brơi ta ih ngă bĕ. Bruă kơ̆t ta ka ƀu gum gôp ôh. Mông anai brơi ta ih gum gôp bĕ. Bruă kơ̆t ka ƀu nao, brơi mông anai ta ih nao bĕ. Yua hrơi thun blan, ñu ƀu thâo tơgơ̆n ta ôh. Mơnuih ta thâo, ta tơgơ̆n mông, tơgơ̆n hrơi, tơgơ̆n blan. Samơ̆ blan, hrơi, mông, mơnit, ñu thâo tơgơ̆n ta mơ̆. Mơ̆ ñu lĕ nao, lĕ nao yơh. Ta ƀrư̆ thun ƀrư̆, ƀrư̆ thun ƀrư̆. Tơdah ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta. Tơdah ta ƀu pơgôp hlơi či gum gôp kơ ta. Tơdah ta ƀu pơlir hlơi či pơlir kơ ta mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai mơ̆ yom thưr mơ̆ng Jrai New Free anai, tar ƀar lŏn ala. Brơi ta ih ƀuh bĕ. Mông anai kơ Yuan iâu cơ hội kơ ta laih. Ta ƀu ngă anŭn tơm hlơi či ngă kơ ta. Huĭ dah dung pham ta mơkŏn, arăng brơi tơlơi găl, ƀing prŏng mŭt ngă anai. Laih dơ̆ng mông anŭn ƀuh kâo anai dŏ tơlơi kơnap mơ̆n lah. Ƀuh kâo anai dŏ sơkrư̆ mơ̆n lah. Ƀuh anai kâo dŏ pơ Mi mơ̆n lah. Hiư̆m pă arăng ƀu thâo kâo. Mông anai yơh, tah dơ̆k mĕt wa. Mông anŭn ta mă prăk ta sơrơbăn, sơrơtriu, sơtuh. Ta kiăng blơi tơ bruă kơ ta kiăng ngă anai ñu ƀu dưi tơ ta. Yua rơnŭk ta lĕ ƀu djơ̆ rơnŭk arăng blơi tơlơi dưi ôh. Rơnŭk ta lĕ arăng nao tơlơi keh kăl. Pô ƀai čĭ, pô anŭn thâo. Pô ƀai huă, pô anŭn ñu thâo krăn trơi. Anŭn anai bruă đĭ čar mơsĕ anŭn yơh. Ta anăm mĭn ôh, pô dih ngă kâo mơak mơ̆ kâo, kâo miêt kâo lĕ anŭn wa kâo anŭn ăt kâo mơak mơ̆ dưi mơ̆ kâo. Laih tơ kâo arăng yap mơ̆ sa čô mơnuih thâo khăp lŏn čar mơ̆. Khă dah miêt, khă dah wa tơ mơ̆. Ñu ƀu thâo gum gôp, arăng kăn thâo ñu krăn bruă khăp lŏn čar lơi. Khă dah ñu rơgơi kơ adih kơ adih tơ mơ̆, ñu ƀu thâo djru kơ ană plơi pla ôh, arăng kăn yap ñu mơnuih bruă lŏn čar mơ̆. Yua kơ lĕ, yua dah pih pang arăng mă bruă hmâo mơ̆ng kơtrĕč, mơ̆ng lik lĕ laih. Mă bruă kơ ană ƀôn sang. Pô hlơi djru ană ƀôn sang tơm ƀai. Pô hlơi ngă sat ană ƀôn sang tơm ƀai. Pô hlơi pơrŭng bruă ƀôn sang arăng thâo lĕ mơ̆. Tơlơi anŭn yơh kơ mơi mơđung tơlơi yit lê anai ayŏng tơ ƀôn sang ah. Pih pang bruă brơi anai mông anai ta tơgŭ mơdưh bĕ, anăm tơpĭt tah. Yua thun blan anai yơh ta tơmă bruă. Ơi yă mĕt wa khua mơduôn ta đưm dih djai sui laih. Ñu ngă tơpă anŭn yơh bruă ñu dưi ngă. Čong pơ jơlan ta, pơgeh pơ pơk ta. Ta ră anai kơnơ̆ng ta pla đôč, pĕ ƀơ̆ng đôč, ta kăn ngă lĕ mơ̆, kơ ta kiăng ngă. Rơnŭk ta anai hmâo tơlơi ôh. Ƀu djơ̆ ta djă phao ôh, ta lĕ ta khăp lŏn čar mĕt wa. Tơlơi pơhiăp ta. Tơlơi mơđung asăp ta anai. Tơlơi gum gôp ta anai. Arăng yap ih sa čô mơnuih thâo khăp ƀôn sang, thâo ngă bruă dêh čar. Yua anŭn rơnŭk đưm, rơnŭk ta anai lĕ ñu pha ria kơtrĕč. Kơtrĕč đưm anŭn đuaĭ dlê tlô. Kơtrĕč đưm anŭn blơi mì tôm, mì tôm, đuaĭ pơ Kur, đuaĭ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă? Rơnŭk ta anai nao tơlơi gum gôp. Nao mơit hră tơlơi soh sat Yuan ngă pĕt pĕt. Nao hăng tơlơi pơlir. Nao hăng tơlơi pơdjru kông ngăn. Bruă anŭn arăng yap ñu sa čô mơnuih thâo khăp lŏn čar. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yet lĕ, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, mơi tơlơi čun mă ƀiă mơnit tơlơi yet lĕ anai. Bơni kơ hŏk mơak ƀing ih sang lăng ayŏng adơi plơi pla ah ƀôn sang anih ta jĕ. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ, krăp hrơi mông, kiăng ču lŭm kơ đa ƀôn sang, Dega ta, prăp mĕt ta lăng, tơlơi rŭng Yuan anai, hiư̆m pă ñu kiăng, ñu nao hăng tơlơi hlơr hă, ƀôdah ñu nao hăng tơlơi đăp năng. Ta sem lăng tơlơi truh tơ ñu. Bơni ƀôn sang khăp ih.